Bu abimiz evdeki elektrikli süpürgeyi normalde 25-30 bine satılan halı ve koltuk yıkama makinesine çeviriyor arkadaşlar. Bu harbi çalışıyorsa annemin kahramanı gibi bir şey olabilirim yani. Sizler için geliyor. Denemek için 35 saniyemiz var. Geldiğimiz yerlere boruları geçirip hava kaçırmaması için iyice silikonluyoruz. Yine bütün işi bana yaptır. Vallahi bu çalışırsa annemin en sevdiği oğlu olabilirim arkadaşlar. İlaçlı suyu iyice döktüm abi. Oğlum öyle bir döktün ki sanki koltukta altımıza etmişiz. Abi vallahi bütün suyu çekti. Dayı bu su cidden bizim koltuktan mı çıktı? Bu ne böyle ya? Vallahi abi su limonata gibi oldu. Vallahi pislikmişiz biz ya. Videoyu izleyip de takip etmeyenler olduğunu görüyoruz. O yüzden bu bilgiyi onlardan siliyoruz.